Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesehatan anak adalah merupakan tanggung jawab kita sebagai orang tua. Nah, ketika anak terserang penyakit, alangkah baiknya kita memberikan obat yang tepat bagi sang buah hati. Salah satunya yaitu memberikan produk dari Madu Biospera Kit Promandel. Ini sangat bagus sekali untuk dikonsumsi ketika anak terserang penyakit seperti batuk, pilek, dan yang lainnya. Ini terbuat dari bahan herbal alami yang tentunya sangat aman untuk dikonsumsi bagi si kecil. Jadi buat Anda yang berminat produk dari Biospera Kit Promandel ini bisa langsung saja didapatkan di toko kita. Di mana? Tentunya di toko Al-Fatih Store. Lokasinya di depan Pondok Pesantren As-Sunnah Lombok.